Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахан вай мохк юха хьаметтаоттабаь 28 шу даьннад вай гӀалгӀайче, вай Даькъасте. Укхаза арахьа дахаш дале а, тхоай мохк болга а, тхоай цигача цӀадаха дезаш долга а, тхоай цига дӀадохка дезаш долга а дагадоагӀаш тхо а да арахьа дахаш дола гӀалгӀай. Тхо а да, тха дезал ба. Са доккха салам-моаршал дала безам бар вай цӀагӀа бахаш бола вай мехкахошка а. Дала ший беркате болба вай мохк. Дала бусалба дина чура ара ца довлаш, вай дӀахьош бола никъ дӀачакхбаккха Дала ший аьттув лулба вайна, Дала ший низ лулба вайна. Дала иман ма эшадолда вайна, Дала ислам ма эшадолда вайна. Дала беркат ма хоададолда вай мехкара. Дала ший зулам во хӀаман гаьна доаккхалда вай мехкара. Ший мохке, ший къаме, ший мотте ца безаш вола дезалхо ма кхевалва вай цӀагӀа. Вай лийца боахкаш бола нах а из мохк лорабе, цу мехкара низам лораде, цу мехка цӀий Ӏа ца махкийта аьнна, арабаьнна, вай лийца боахкаш бола вай нах а Дала ший дукха ца говш, ший цӀенах кхеталаш, ший дезалах, ший фусамах кхеталаш. Дала ший барт цхьа болба вай. Воча хӀамах а цу АллахӀо ше лорадолда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.